Kua mate tētahi tangata i tōna wāhi mahi i te tāone o Turanganui-a-Kiwa. I tae atu ngā ratonga mate whawhati tata ki te rori o Rākai-ā-Tāne i te iwakaraka i te ata nei. E ai ki ngā pirihimana, i taka tētahi rākau nui ki runga i te tangata ka mate nei. Ka haria te taonga o te mate ki te kaitirotiro tūpāpaku, ā, kua whakamōhiotia atu tēnei aitua ki te Rōpū Mahi Haumaru Aotearoa. E aroha atu ana ki tana whānau i tēnei mate ohorere.